Kan Pu Trump cu a cian chin lengmang ko he tu he nihin zong khan thawngpang a ummi cu ram 70 le ram nga hna kha US ah pem khawh lo dingin pemnak visa immigrant visa timi kha a phih piak viar hna. Cu ram 70 le ram nga chungah cun Russia te hna na tel, cun Brazil hei ti bantuk, Thailand, Cambodia mu kan ram kan innpa ram hna zong kha zeimawzat kha an i tel. Immigrant visa timi cu pemnak visa ti kha a si i fawinak cun nu le pa lak hei ti bantuk, nupi pasal nungak tlangval i lak hei ti bantuk mu hika ah um thai dingin lakmi pawl kha a si i mah vialte kha a phih viar hna. Cucun nihin ah khan thawngpang hung kai ṭhanmi si. Cu kong cu tutan cu kan chim hna lai. Cu lawng si loin thawngpang dangdang te hna zong Iran nih President Trump kan thah ṭhan lai ti an hronak kong hna zong kha tutan cu kan van i hramh ṭhan hna lai. Kan video hram thawk in a dongh tiang lungsau tein rak ngaih ṭhan ding ah khan van sawm ka duhmi si. A pakhatnak bik thawngpang kan van zoh ta hna lai i mah cucu nizan ah thil a cangmi kha si le mah te hi si. Mi hi cu Minnesota a cangmi si i Kawlram in 2023 ah sianginn kai ah a rak rami Kawlram mi Kawlram nu te nungak nu te nih kha a tonmi si i mah cucu annih hi 2023 ah an rak ra i student visa in work permit zong a ngeimi an si. Minnesota St. Paul ah a ummi an si. I a min hi an langhter lo caah ka van thei lo i asinain a tuanbia thil sining cu hitin si. Minnesota cu kan theih bantukin ICE an hran ngainak le minung tampi an tlaih thluahmah hnanak kha a si i hi hna kiangkap hi hna umnak kiangkap zong ah khan ICE kha an ra minung tampi kha an tlaih hna. Cun Kawlram mi hawi amah he um ṭimi mu zong kha an tlaih i Texas ah an kuatmi hna zong kha a um. Khata khan ICE kha nifatin te an rianmi an tlaihmi hna kha an hmuh lengmang hna i amah he a um ṭimi a hawi zong kha an tlaih tikah a thin a phang, a lungre thei, khata khan a um le zeitik ah dah an ka tlaih ve te lai, zeitik an ka kuat ve te lai timi lawng te kha a ruat cang i a donghnak ah khan cun tu bantukin umnak tiah mah le mah nunnak i lak i lak duhnak tiang kha a ngei. Cucaah cun a ban kha namte khan ai aa te. Cun amah hlan zongah hin lungretheihnak te lungretheih a chawngtu si depression si kha a ding lamang mi a si ti si. Mah depression si cu ninga chung din dingmi kha voikhat lo ah khan a ei a din ti si i khate khan mah le mah nunnak lak kha ai timmi si. Asinain a pawngkam a ummi a hawile nih khan an hmuh tikah mah cucu 911 kha an call i rianrang tein sizung ah an kalpi hna. Sizung ah an kalpi tikah khan sibawi te nih an zohkhanh siaman an van zohkhanh tikah a nunnak tiang cu a liam manh lo nain caan zeimawzat cu sizung ah a thlop a hau ti kha an chimmi si. Le atu bantukin Kawlram mi ti kan ram dirhmun cu hopoh nih kan theih dihmi kha si i kha ti kan him duh le kanmah ca thil ṭha deuh kan ca a ṭha deuh lai ti ah ruahchannak tampi he US ah kan hong phan i kha tikah tu bantuk thil hi lungretheihnak khuaruahhar vansannak tlaihkhihnak thongthlaknak ram ah le ram ah kuat ṭhannak mu a him lo tiah kan kaltak chungmi ram ah khan kuat ṭhan nak kha a tongmi zong kha tampi kan um cang tikah Kawlram mi hi zoh ahcun khi kan konglam te kan tuanbia te khi ngaihchia ngai si. India kan zam India ram chungah harnak tampi kan tong. Thailand ah harnak tampi kan tong. Malaysia harnak tampi kan tong. US ah vawleicung ram ṭha bik kan timi US kan hong phan i US zong atu harnak tampi kan tong cuahmah. Thinphang thlalau in kan um cuahmah. Hihi kan vanchiat maw si maw Pathian a kan timhpiakmi hrimhrim maw si maw zeidah si ti cu ka fian cu si lo na minung ruahnak kan cu minung hmuhnak ah cun tu bantuk kan ton hi ngaihchia ngai le lungrawk ngai cu si ko timi te kha van hrawmh hna ka duhmi si. Le thawngpang dang ah kan van kal hna lai i mah cucu zeidah si ti si ahcun mah te hi si. Emily Emily Schrader nih hin Twitter ah a van ṭialmi a si le mah cu zeidah si kan ti si ahcun Islamic Republic of Republic State atu Iran cozah nih khan te amah cozah nih thawngthanhnak TV an ngeihmi ah khan cozah theihpinak tein an van thenhmi si. Mah cucu a hmanthlak kha van zoh u law hmanthlak i a rangmi a rangmi chung te van ummi khi nan hmuh ko lai. 2024 Pennsylvania i President Trump campaign a. a tuah le mipi hmai bia a chim lio ah meithal in an hnakhaw an kah lio i hmanthlak kha si. Cu hmanthlak cu an van tar i a tang ah khin Persian holh in ca an van tial. Mah ca an van tial mi cu tutan cu timu tutan cu kuanfang nih hin a ngenh ti lai lo ti si. Tutan cu kuanfang nih a ngenh ti lai lo. A sullam cu hmasa ah khan kan rak in kah i an ngenh sual kuanfang nih kha an ngenh sual i na, na luat na him. Asinain tutan cu an ngenh ti lai lo. Cun hmundang ah an ṭialmi ca pakhat cu a si ti si ahcun thal nih hin a zungzal in a ngenh lo. Ngenh caan ca um nain a zungzal a ngenh lo. A sullam cu a khen caan um tinak kha si. Cu tutan hi Iran cozah nih hin Trump hi direct bakin an hro na nunnak kan lak lai kan i kah ṭhan lai timi kha an van hro. I mei Trump zong hi khatlei ahcun zei kan ti la a ingpuan lo a thinhun lo a ṭha lo. A ruang cu Iran nih hin zeihmanh ah zeite hmanh a US hi a rel lo. A ruang zong cu um kho men ai bochanmi ram hna zong cu an um kho men lo mu. Le atu hi cozah nih US cozah nih cun Middle East i ralkap a chiahmi tampi a lak thluahmah cang hna. A lak thluahmah hna nak a ruang cu Iran hi US nih a kah cang lai ti signal theihternak mu notification hei pek kha si. A ruang cu Middle East Iran he ai naihnak ram tampi ah hin US ralkap an um. Mah US ralkap pawl cu US nih Iran hi kap taktak sehlaw Iran nih US hi direct van kah loin a kiangkap i ummi US ralkap kha kah hna lai. Ralkap tampi nunnak a liam khomi si. Cucaah cutu hi Middle East ah ummi US ralkap US cozah nih a lak thluahmah. Khoika dah a chiah hna lai? Hmunkhat ah maw pumh hna lai maw? Asilo US ah maw luhter hna lai maw? US ah maw a lak ṭhan hna lai maw? Theih si lo. Asinain a fiangmi cu a rauh hlan Iran a kah lai ti. Cheukhat nan chim ning lebang ahcun within 24 hour ti si suimilam 24 chungah a kah lai. A ruatmi kha tampi an um cang. Le a ruang cu hi Iran nih an van hro President Trump nih thah an duh bak mi si cu mu. Thah an duh bak mi si i a voikhatnak kha hika an van ṭial ning si a voikhatnak kha kan i nganh kan in nganh caah na him i atu cu kan kuanfang nih an ngen an ngen ti lai lo ti si. Kan kuanfang nih an khen hrimhrim cang lai ti kha a si le cucaah cun ṭihnung a ngaimi dirhmun a si. US nih Iran he kap taktak sehlaw Venezuela bantuk ngai cun a tuah kho lai lo ti cu a fiang. Asinain US ah hin vawleicung ah thil harsa pi cu a si lai lo nak khan Venezuela i fawi tein a tuah bantuk khan cun thil kha a dih colh lai lo. Le thil kha hnu ah a ra dingmi kha tampi um kho men. Middle East atu i Qatar ram te hna cun Saudi Arabia ram te hna mu a ummi pawl khi Muslim ram hna cu an si hna nain USA hawikom ṭha an si. Iran kongkau he pehtlai atu tiang khi zeitindah an chim timi cu an langhter rih lo. An langhter rih lo i asinain US nih Iran hi kap taktak sehlaw an lawm hnga maw ti cu ruah ding um ngai. Khi hna pawl khi an lawm lo i US he hawikom ṭha an sinak a rawh sual ahcun US ca zongah chiatnak ṭhatnak nakin chiatnak a chuak kho deuhmi thil a si ve. E khat khan a si i vawleicung hi mah lawng an um khawh si lo. Ramkhel rak i pehtlaih cio kan ti a si tikah rian rak ṭuanṭi cio a si tikah khin pakhat thin hunter ah pakhat dawt i pakhat thin rak hunter zong kha a ngah lo i kan aa ruang tein pehtlaih thiam kha a hau i cu dirhmun lio ah cun tu Trump nih Venezuela a thuat cang. Greenland lak a timh cuahmah atu Iran a hong chuak tik ah hin zeidah an lawh te lai ti hi cu chim chung khawh he a har ngaingai mi dirhmun si timi te kha hika zawn a van fiang mas ole kha mah mah thawng cu a tawi fiannak mah kha van si law cun hika zawn ah hin thil pakhat cu nihin ah khan media tampin an van tial mi cu mah hi si Trump nih vawleicung ram 70 le ram nga hna cu US ah mipem visa a phihpiak hna ti kha si. Immigrant US ah hin visa phun hnih um i immigrant visa le non-immigrant visa ti si. Immigrant visa cu US ah um thai ding in pekmi visa kha si. Tahchunhnak ah nupi pasal lak laknak hei ti bantuk mu nu le pa laknak fale laknak hei ti bantuk te hna le khate US ah um thai ding in tuahmi visa kha a si i mah cu immigrant visa ti si. Non immigrant visa timi cu student visa zong ai tel cu business visa chikhat te hong kai mi cun hika ah training kai ding ah rak ratnak visa hei ti bantuk mu cun visit visa tourist visa hiti bantuk pawl hna kha an i tel hna i tutan ah phihmi hi immigrant visa kha si i hi chungah hin ram 70 le ram nga chungah hin Thailand te hna, Cambodia te hna, ai tel cun Lao te hna ai tel cun Russia Brazil hei ti bantuk mu cun tam deuh cu Africa ram kha an si i Africa ram kha an si hna le cu chungah cun kanmah Kawlram Burma ti zong hai tel ve. Kan ram cu mah hlan ah khan travel travel ban kha tuah khi tahchunnak ah visit visa hi te student visa hi ti bantuk te hna kha mah hlan ah a rak phih cang. Atu hi immigrant visa a phih a phih le a dih cang in Kawlram caah cun nupi lak zong ah ti lo pasal lak zong ah ti lo cho hi a phih mi he a atu thla January tu hin 14 si a rauh hlan ah hi hi a nung lai ni 21 ah a nung lai chu mu ni 20 khi Trump president a tuan na kum khat a tling lai mah ni 20 kum khat a van tlin na a kum hnih nak a van thok ni ani khat ni bakhen mah immigration immigrant visa a phih mi pawl kha a nung cang lai cucaah cun zei kan ti la visa rak pek ciami visa tanzung pawl visa rak pek ciami pawl zong kha ni 21 hlan ah US an phak lo an luh lo si ahcun pit viar lai. Cucu a si i Kawlram cu mah hlan ah khan visa dang a rak phi cang tu immigration visa a phih ṭhan le a dih cang nupi pasal lak zong kha a ngah ti lo fale lak zong ngah ti lo a zei te tak hmanh kha a ngah ti lo. Indefinite ti si zeitik a ni zei can dah a si lai timi kha ni kha fiang tein theih khawh amah cozah nih phungphai thar phunglam thar an thanh ṭhan hlan tiang hi nawl order kha hi phungphai kha a nung dingmi a si i Kawlram caah cun a tawn zong siseh cun nupi pasal lak visa hi ti bantuk te hna zong kha siseh law zeihmanh kha ruahchannak a um ti lo dirhmun ah a cang ko timi te kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. Asiahcun hika zawn ah hin video pakhat te kan van zoh ta lai i atu hi Texas in a rauh hlan ah November ni thum ah khin Senate le House midterm thimnak kha um ding si. Le hi chungah khan Texas in Senate ah ai zuam dingmi Democratic lei in Senate ah ai zuam dingmi pa James James how to say Taylorist ti sama mah i pa te kha a biachim hi Khrihfa ṭha Presbyterian Khrihfa a si i a biachimnak hi tam ngai te kha ngai i a ṭha taktak a chimmi le Bible a lak ning pawl khi mu le khi a chim ning kha ṭha tak cu chung amah nih khan ICE kong he pehtlai in bian hal cu bian hal mi ahcun a van chimmi te kha tlawmpal te kan van zoh ta hmanh lai. For you is what you are going to do about ICE terrorizing my community. When we win, we will launch a full investigation into ICE and we will haul these masked men in front of the U.S. Senate so the world can see their faces. We will pass a law requiring ICE agents to identify themselves. We will pass a law banning them from wearing masks, and we will pass a law banning them from kidnapping people off our streets without a warrant. No more secret police. No more disappearing people. This is the United States of America. We're not supposed to be afraid of our government. Our government is supposed to be afraid of us. An van halmi cu ICE nih kan community pawl atu bantukin an kan tuahmi hi zeitindah teinak hmu law zeitindah hi kong he pehtlai in rian na ṭuan lai ti. A van ti tik a lehmi cu zeidah si a tawinak kan chim si ahcun ICE rianṭuan ning vialte hi ṭha tein hlathlai dingin lam kan tuah colh lai. Mu phungphai kha kan ser colh lai i mah kha ICE pawl kha an rianṭuan ning vialte kha kan hlathlai dih lai i Senate hmai ah kan chuahpi hna lai. Bia kan hal hna lai. An hmai an huh tawnmi zong kha mipi nih an hmai kha ṭha te ahodah an si ti kan theih khawh nak hnga ding caah an hmai an huh tawnmi vialte hna zong kha kan kan phong huh loin kan umter hna lai. Kha vialte kha anmah le anmah kha ahodah a si timi kha za kan tele fianternak kan tuahter hna lai ti cun arrest warrant timi warrant um loin ahohmanh kha duh paoh in minung an tlaihnak vialte kha mu kan donghter lai kan donghter lai ti kha si i le atu hi Senate ai zuam cuahmah Senate zuam dingin a vei tlang au cuahmah lio si mai pa kha mu mai pa kha si i di lei in a si i tu Texas chungah cun si rising star tiah an auhmi si khi a ṭhangchomi hmailei ah hruaitu puitling a si khomi cheukhat lebang nih cun hmailei ah US president hmanh a si kho dingmi pa a si tiah an chim len. A biachimmi zeimawzat kha ka ngaih tikah khan Khrihfa ṭha a si cun Khrihfa Christian Christian Christianity views in politic a cuanh ning zong kha duh nung ngai uar um ngai le tutan ah khan kan chim kan theih kan chim lengmang bantukin Senate zong thimnak um lai House zong thimnak um lai i atu lio IC rianṭuannak hrimhrim ruangah hin minung tampi nih atu lio cozah kha ar kha tu he hnu an chit thluahmah. Cu tikah cun tutan i Miss Trump thimnak ah hin House ah maw Senate ah maw D nih hin an tei hrim lai ti kha tampi nih khan cun an zumh. Kha Senate ah House ah D nih an tei hmunhma an lak si ahcun tu hi President Trump a rianṭuannak hi mu kham kham ding ah khan silo impeach tuahnak ding ah khan lam tampi kha awng khomi si. Cucaah cun tu kha D pawl nih cun tutan midterm ah hin teinak an hmuh khawhnak kha ding caah an zuam lamang ve an zuam lamang ve teinak zong an hmuh khomi dirhmun an si i cheukhat nih cun midterm ah hin ar pawl cu an sung cicek lai tiah a chimmi le a ruatmi zong kha tampi an um cang. Le mah te kha kan von hrawm chih duhmi hna si i a donghnak bik ah cun thil pakhat te kan von hrawmh hna lai cucu a khua le a min le a zeidang kha ka chim lai lo. A ruang cu hi thil hi a serious ngaimi si anmah a tongtu hna nih fiang tein mipi sinah chim an sian lo an duh lo caah khan mu a thuam thlam lawng in kan ralrinnak ding caah ka van chim lai. Mah cucu Thantlang peng CC control area thil a cangmi a si i khua pakhat ah khuahlun le khuathar an um kha. Khua pakhat ah khuahlun le khuathar an um i cucu CC nih cu khuathar pawng ah cun keih kha an on. Keih kha an on i cu keih an onmi ahcun khi khuadang in CDM a tuah i khuapi in CDM a tuah i cu khua ah a va i dormi CDM a tuahmi kha keih hngaktu ah khan an chiah. Cu keih hngaktu nih cun motor lut a lut chuak pawl kha an thil phorhmi zoh in mah cucu tangka te kha a hal tawn hna. Mah a hal tawnmi hna kha cu khua ummi hna nih khan zei kan tel cheukhat nih khan an rem lo. An rem lo tikah mi hi na tuah ding si lo kan ram a si kan ram a si caah hin kan ram lila ah hin kan ram cia lila ah hin tangka luhchuah men hi tangka kan liam ding si lo ti hna kha cheukhat nih khan an ti e ti si. A tawinak ka chim si ahcun khata khan thil te kha um vima i a donghnak ahcun amah a rem lo tu hna nih khan an buai hnawh cang. Cu tikah hi hi kan kan khuaram a si i kan khualam zong a si caah te CDM a tuahmi khuadang CDM a tuah a hung ummi nih si loin kanmah khuami nih kan cong awk si kan hngah awk a si tiah hei ti bantuk bia te hna kha a um cang. Khate khan bia kha van um lemang i a donghnak ah cun kha kaih hngaktu kha CC nih kaih hngaktu ding an fialmi kha mah cucu an vuak an vuak i cycle tawh khan a paw hna an sawh a hmai hna kha an sawh tikah a thi tampi kha a chuak ti si. Khate khan cucu thil kha buainak kha van um i a dong ah cu khuathar ah khan kaih hngak kaih hngak mi si cu mu i cucu khuathar nih khan cu pa cu an ṭhawl i khuadang ah khuadang ah ai ṭhial ti si i mah cucu thil mu thil a tak in a tlungmi a si i thil sining zong hi chimnak audio kan ti le cu zong hi ṭha tein kan sin a phan ko asinain anmah a tongtu hna nih khan zei kan ti la hi cu mipi sinah kan thanhpiak duh hlah audio hi cu kan phawtpiak duh hlah an ti caah khan e anmah nih lungtlinnak tel lo cun tiah ṭha tein ka chiah bia kha si. Kai chim duhmi cu mah kha ton ci a takan a takan thil a cangmi si i mah hihi mipi ralkap nih an control mi hmunhma chungah hin thil zeimaw zeimaw te hi ton hi a um lengmang. Cheukhat cu mipi ralkap lei hna luan ruang le ṭhatlo ruangah tonmi um i cheukhat cu inntek khuami hna ṭhatlo ruangah tonmi zong hi tampi um ve. Mah zawn te ah hin pakhat le pakhat kan i theihthiam, kan i upat thiam a hau. Mipi hna zong nih CC hi CC nih a control mi area chungah cun CC hi atu lio kan cozah a si ko timi kha ṭha tein kan pom i CC le Chinland Chinland cozah cu khi ai deimi cu muchimpi a suya timi le CC cu ai khatmi khan ruat ko usih law kha tikah hi Chinpi a suya hi atu lio ah cun dothlennak lio i kan cozah si caah anmah nih an tuahmi phunglam anmah nih an thenhmi phunglam tete hi kan zulh hna ding si kan upat hna ding si timi lungput ruahnak kha kan ngeih hau. Cuve bantukin mipi ralkap kan si ahcun CC rianṭuan cozah rianṭuantu kan si zongah mu khuate lei kan tlawn tikah maw khuate lei kan rian va ṭuannak ah maw zohdawh tein ningcang tein phung le lam zul tein mipi nih upat awk tlak, mipi nih dawt awk tlak, ṭihzah awk tlak tein rian kan ṭuan i kan cawlcangh kha a biapi ngaingaimi si ti kha hi zawn ah van chim ta ka duhmi si. Le mipi nih kanmah nih pei kan uk hna cu tu lio cu uktu kan si, tu lio cu kanmah nawl nan zulh lai, kanmah tining nan um lai ti i a herh lo ning tiangin khuami hna retheih va pek hna hi ti bantuk va buai hnawh hna hi ti bantuk zong kha cheukhat ah hin a umnak a tongmi te khi an rak um pah lemang. Cu ve bantukin inntek hna zong nih khuami hna zong nih khati i uktu lei mu cozah lei Chinland Council Chinland cozah lei hruaitu hna siseh mipi ralkap lei hna siseh zei rel lomi zong kha tampi an rak um ve hoi. Kha tikah khan uknak hi atu lio i CC control area le mipi ralkap nan control mi area hin khate khan thil te kha ton lamang a si tikah hi bantuk zawn te ah hin pakhat le pakhat kan i theihthiam i kan upat thiam hau timi te kha ṭha tein kan ruah i kan tuaktan a herh ko timi te ka si herh caah khan a thuam thlam in kan van hrawmh duhmi hna si. Le tutan cu din caan te ah khan mah te kha kan van hrawmh khawhmi na si seh law Pathian a damnak kan pek lai i video dang ah thawngpang thar he kan dihlak kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Mah vial khan van si rih seh.